rêve d'artiste. Parfois j'ai le désir d'une sœur bonne et tendre, d'une sœur angélique au sourire discret, sœur qui m'enseignera doucement le secret de prier comme il faut, d'espérer et d'attendre. J'ai ce désir très pur d'une sœur éternelle, d'une sœur d'amitié dans le règne de l'art, qui me saura veillant ma lampe très tard, et qui me couvrira des yeux de sa prunelle, qui me prendra les mains quelquefois dans les siennes, et me chuchotera d'immaculés conseils, avec le charme ailé des voix musiciennes, et pour qui je ferai, si j'aborde à la gloire, fleurir tout un jardin de lys et de soleil, dans l'azur d'un poème offert à sa mémoire. Caprice blanc, l'hiver, de son pinceau givré, barbeuille aux vitres, des pastels de jardin de roses en glaçons, le froid pique de vif et relègue aux maisons, Milady, Canary et les jocos bellitres. Mais la petite Miss en berline s'en va, dans son vitura blanc, une ombre de fourrure, bravant les tempéries, les âcres froidures, et plus d'un, à la voir cheminer, la rêva. Ses 2 chevaux sont blancs et sa voiture aussi, menée de front par un cockney, flegme sur siège. Leurs sabots font des trous ronds et creux dans la neige, tout le ciel s'enfarine en un soir obscurci. Elle a passé, tournant sa prunelle câline vers moi, pour compléter alors l'immaculé de ce décor en blanc, bouquet dissimulé. Je lui jetai mon cœur au fond de sa berline. Placet. Reine, acquiescez-vous qu'une boucle déferle, des lames des cheveux aux lames du ciseau, pour que j'y puisse humer un peu de chant d'oiseau, un peu de soir d'amour né de vos yeux de perles. Au bosquet de mon cœur, on dit trille de merle, votre âme a fait chanter sa flûte de roseau. Reine, acquiescez-vous qu'une boucle déferle, des lames des cheveux aux lames du ciseau. Fleurs soyeuses au parfum de rose, lit ou berle, je vous la remettrai, secrète comme un sceau. Fût-ce en Éden, au jour que nous prendrons vaisseau, sur la mer idéale où l'ouragan se ferle. Reine, acquiescez-vous qu'une boucle déferle. Le Robin des Bois. Pendant que nous lisions Werther au fond des bois, hier s'en vint chanter un robin dans les branches. J'en saisis vos mains, j'ai saisi vos mains blanches, et je vous ai parlé d'amour comme autrefois. Mais vous êtes resté insensible à ma voix, muette au jeune aveu des affections franches. Quand soudain, vous levant, courant dans les pervenches, ému, et m'appelant, vous m'avez crié « Vois !» Voici qu'était tombé du frissonnant feuillage l'oiseau sentimental, frappé dans son jeune âge, et qui mourrait sitôt, pauvre ami du printemps. Et vous le pleuriez, regrettant sa romance, pendant que je songeais, fixant l'azur immense,
Le Robin et l'amour sont morts en même temps. L'ami d'amour. Voici que verdit le printemps, où l'heure au cœur sonne 20 ans, Larivare et Laralari. C'est que j'ai touché l'époque, le nez las de Bienloc. Aux gentils sieurs, il faudra ça, Lalari. Jeune fille de bel humour, Larivare et Lalari. Soyez blonde ou brune ou châtaine, ayez les yeux couleur lointaine, Larivare et Lalari. Des astres bleus, des perles roses, mais surtout, pas de voix morose, belle de liesse. Il faudra ça, Lalari. Il faudra battre un cœur de joie, tout plein de gaieté qui rejoint, Larivare et Lalari. Moi, j'ai rêvé de celle-là, au cœur triste dans le gala, Larivare et Lalari. Comme l'oiseau d'automne au bois, ou le rythme du vieux au bois, le cœur triste. Il me faudra ça, Lalari. Triste comme une main d'adieu, et pure comme les yeux de Dieu, Larivare et Lalari. Voici que vient l'amour de mai, vivez-le vite, le cœur gai, Larivare et Lalari. Il tombe tôt les jours méchants, vous cesserez aussi vos chants. Dans le cercueil il faudra ça, Lalari. Belle de 20 ans, cœur d'or. L'amour, sachez-le, tôt s'endort, Larivare et Lalari. La belle morte. Ah, la belle morte. Elle repose. En Éden blanc son ange la pose. Elle sommeille et mit les pervenches, comme en une chapelle au dimanche. Les cheveux sont couleur de la cendre. Son cercueil, on vient de le descendre. Et ses beaux yeux verts que la mort fausse feront un clair de lune en sa fosse. Thème sentimental. Je t'ai vu un soir me sourire dans la planète des bergers. Tu descendais à pas léger du seuil d'un château de porphyre, et ton œil de diamant rare éblouissait le règne astral. Femme, depuis, par Montval, femme, beau marbre de Carrare, ta voix me hante en son chargé, de mystère et fait mon martyr, car toujours je te vois sourire dans la planète des bergers. Amour immaculé. Je sais en une église un vitrail merveilleux, où quelque artiste illustre, inspiré des archanges, a peint d'une façon mystique, en robe à franges, le front nimbé d'un astre, une sainte aux yeux bleus. Le soir, l'esprit hanté de rêves nébuleux, et du céleste écho de récitals étranges, je m'en viens la prier sous les lueurs oranges de la lune qui luit entre ses blonds cheveux. Telle sur le vitrail de mon cœur je t'ai peinte, ma romanesque aimée, aux pâles et blondes saintes,
Toi, la seule que j'aime et toujours aimerai. Mais tu restes muette, impassible et trop fière. Tu te plais à me voir, sombre et désespéré, errer dans mon amour comme en un cimetière. Le micelle de la morte, ce micelle d'ivoire que tu m'as donné, c'est au lys fané qu'est sa page noire, au legs émané de pure mémoire, quand tu m'as donné ce micelle d'ivoire, tout l'entend de gloire en lui suranné, sur vie internée, quel lacrymatoire, ce micelle d'ivoire. Château en Espagne. Je rêve de marcher comme un conquistador, haussant mon labarum triomphal de victoire, plein de fierté farouche et de valeur notoire, vers des assauts de villes autour de bronze et d'or. Comme un royal oiseau, vautour, aigle ou condor, je rêve de planer au divin territoire, de brûler au soleil mes deux ailes de gloire, à vouloir dérober le céleste trésor. Je ne suis Ospada, ni grand oiseau de proie, à peine si je puis dans mon cœur qui guerroie, soutenir le combat des vieux anges impurs. Et mes rêves altiers fondent comme des cierges, devant cette lion éternel au sang mûr, la ville de l'amour imprenable des vierges. Chapelle de la morte. La chapelle ancienne est fermée, et je refoule à pas discret les dalles sonnant les regrets de toute une ère parfumée. Et je t'évoque, ô bien-aimé, épris de mystiques attraits, la chapelle sur les traits de ton âme qu'elle a humée. Encore flétrie dans l'autel seul, et la nef triste et le linceul de gloire qui te veut entière, et dans le vitrail des grands yeux m'illumine ce cimetière de doux cierges mystérieux. Beauté cruelle. Certes, il ne faut avoir qu'un amour en ce monde. Un amour, rien qu'un seul, tout fantasque soit-il. Et moi qui le recherche ainsi, noble et subtil, voici qu'il met à l'âme une entaille profonde. Elle est hautaine et belle, et moi timide et laid. Je ne puis l'approcher qu'en des vapeurs de rêve. Malheureux. Plus je vais, et plus elle s'élève, et dédaigne mon cœur pour un œil qui lui plaît. Voyez comme, pourtant, notre sort est étrange, si nous eussions tous deux fait de figures échanges, comme elle m'eût aimé d'un amour sans pareil. Et je le suivis en vrai fou de Tolède, au pays de la brume, aux landes du soleil, si le ciel m'eût fait beau et qu'il l'eût fait laide.